Bon tardi, bon tardi. Bon tardi. Introduci bo mes. Bon, mi nomber ta Rocco, mi ta cantante di buleria y nos ta cla p'e, cla pa festival. Kico Rocco tin den store pa nos aña aki? Bon, mas cu claro nos ta nos ta zorg pa trece algo di nivel halto, algo cayente, algo cu hopi ambiente pa e pueblo di Corsou. Ando Rocco, cuanto aña, di cuanto aña bo ta participando? Na Corsou esaki ta di tres. Completo. Den Monter, Tumba. Mi tin, mi tin binti aña den festival di Tumba, cuminsando for mi mucha. Esaki ta mi di tres aña na Corsou. Ta ben subi riba e stage awor ki basha Tumba bo ta ñaña? E no ta ñaña, pero e ta, e ta, e ta dushi si. Ta algo mi gusta, sigur. Ok, bon, danki. Mucha danki. Felicidad. Un momento, Rocco, mi tin un par di pregunta mas pa bo. Sigur. Buleria ta tópiko di karnaval i festival di tumba. Kiko ta bo opinion? Bon, mi ta agree di e invitashon ku nos a haya di festival di tumba. Mi tambe ta tende e papia ku tin over di di akuerdonan ku a wòrdu hasi. Mi mes no ta mi ta sòru pa mi no hou mi mes bezig esei. Mi ta mi ta konsentrando riba riba e festival di tumba. Mi tin un yu ku a kaba yega. Oh, pabia no. Masha danki. Mi, mi ta, mi ta concentra riba esey, anto mi ta laga e parti ey pa maneho. Anto mi ta spera cu nan por yega na un acuerdo si. Mi ta kere den union, esey ta algo cu mi ta kere nos tur tin cu, tin cu tin bia kijk door de vingers. No ta tur cos mester midi cu un, un lineal. Ke men di fin manera, Mike bo mester tin bo ta canta. Sigur, sigur. Mike mester tin un bon banda etras, nos ta buta ambiente. Feliz tardi. Masha danki.